Norok no mang khanaro 10,000 or 10,000 Robo 10,000 10,000 to Or 10,000 Yang kata makan aku putus itu. Or 10,000 Tiris. Hanya hai shop pai lai jab khatini Tene hingga tei bana nang mani bagai Jota Tes mesi mana jat kai phekya Pusukang onek kosto ke parmang mane Pusukang piang te parmang kangi nadi Aro riwisa Aing te bahar isa Matang su Onek kosto bungro lama rok galai khanya Aku nih Galai kosto nana ta Fokus aku Cuma tibang thật đấy, không sao nó sẽ tibang giá hoạt vào rất là, cái cối này thì bây giờ bữa đi mặt tôi lại, nó mặt tôi lại rồi kan bro. Joto no sari ka ham hai na khai sang tini sok balai jak sini kokoi kisti tirprani ora 2 din kisa lai kha tini hai na khai jora ka hamang kha sok pai ka yango hong ka bongni kami oro kisa batha gai tai tangai tang mane himani kolam kha aboni bagai kisa makhang soina mane abono sang tini Bono hai na hai sobana phaika tei lokorok no belai hambai o 2-3 din bisingo belai kaham no hanman kha amount sok pai mane abona ang tini hasek le ya oi borok no sobana ne hai na hai phai sok pai ka tabuk sang thangnai he ang boni para oro kisa sa bathak mane sa ya ko rok solai ka husakang so juda kajak ni bagai yang te parmang kha belai kosto kai tini hingkang Ini bekai peka, parangna ni belai osubida haba kamera. Tam khaina sini kamera, tabuk phana seba khairok tong ko. Lama tok mat kere. Hubung khanorok ni hamjak ma. Norok apsuk hamjagai soba hormani hangtini sini kukuino soba nani phayo. Norok nogoi mang khanaro 10,000 or 10,000 Oro 10,000 Oro hongkai 200 note Oro hongkai 20,000 20,000 10,000 20 30 40 50,000 Obo bebak norok ni hamjak ma te khairok mani bisingtei Ani yago sok pai mani belai hambai sobanai rok no obo haike sang chini do phano hamjagai sini kokoi kisti tirapurano hamjagai norok soba hormani ta Obo nang tak bong no khongo thangai brok no ya phari klangnai te oro black hen rok no hambai sana ne musungang asak drogani video no hamjagai nai kokoi no khairagai asak soba khomani aboni bagai rok no haina khai hambai ri kolpaya phaidia bono seng soba lainai je mansa go sak bai thagya ko bini treatment ne bagai te bo rang nang mano sengoro 50,000 se man kho khaya de ba te bo nang mano aboni bagai seng Asak bai thagya ko sang soba mani thaklaya ani yago ta aksuk jora haimani obosakung kha ang abono brok no ri phainani hayo abono phaidi sak bai ya sang tai bo amount koton nang kho sang soya wai bono soba lai tong lai na bini treatment ni bagai phaidi abo haike sang tabuk bini no khong thangla sinai nai de bo ha lamani condition No se kosto kai oro tei khoglai ma tong lai ta bro haina hai sang bong no khongo phai sok pai ka tabuk no thoi ja tong tabuk ha
थैमेना 수강하다만 간신에 먹도 다 거기 물어만 많이 전 파니 전으로 또 좋아 가정나 좋아했던 거 차고 차고 누구로 좋아했던 플레이 가 거기서 다 간신에 와나 잘했던 거다 दिन से बारिश है तो इन लोगों ने से सालिया अब लोगों के किसी सासी बा तेने कौन सालिया ना मियारो तो क्या मसा सागु तेने ले अब गान से क्या और वो गाड़ी चाक रुक जागुन का है यार कॉस्ट हम खाई डाउन आके अब डाउन खाई क्या मकोला ना खुमन है क्या उनका ये तेने का तामने बगे थाले में हॉस्पिटल ना अब खाई इस्मान बर का खाई उफ हमो खाई मा खा खाई मन हल्ला तार एसएमएस वो हल जब बोले वो खाई व्हाट्सएप तो सेंड खाई जब बोले सुना अब दिखाई ला दी गा आधार खाई मन खा आधार वो मन जा अब क्या वो अब तला बता मुन माने हायों खा लोबलाब उनखा kundur tani na kare jo का बता काबो तो निबो जी उफ नाइस मले या उफ ya dukhet so ichase को खाई मा मा खाबो को मन जा दरा तो ara do sorong ya ko mo ya kisama jata sainna या फिर वो मन जा अपने सगरा सुनाई जरा सुनाई रो खम संगे को बना सुंगुन पेले ताबो गो डॉक्टर तिलंग ते अब न ता वो खम संगे सिरांग रो को हंका बा तिलंग या को बदे बोता खाया खाय हम जासे ना इंगे चुंग खाय अब सिनि बाय तो तिलंग माया ले और थांगो तो आर तब न बय गवा न जग बय ता ता खन से तलांग माया इंगे yang rogi to bari nai jat bari tongo hori somna rokte bo kostong na le 뭐 부탕가랑시 마좀로고 뭐 그러다 장도 나가니야 he abono inge horobo hopong thoime atana 좀 마투야 기 마동 다보지 값수가 어르탕 보고 미나이디 ta thangkai gari jang rok jago kostong jago 뭐시니 띠브라 부궁 바로 되옹라 카용나니 완지로 알세 탐지가 저거 당냐서 바르바르바르 사 해놓고서 hingo na kun khai rok ma karitana 감수장냐나 알바 ya ase rogi nak tong shuru se ao 어부다마 농이선에 커버도 얘기를 힘들래 no 다보 도쿠멘트 거 까고서 페레페레 슈로 전에 되어봐 어느 나는 어디 thangka tang nong document tam reding kha 도쿠멘트 तो हजारा नहीं जोता मुका no sarani jo tong kha कार को बुंग बच्चा का रेशन करो na के आदत बुंग खा inge rogi card sanam dam kha 이 여보 티칼레라 자니 퐁 ता व्हाट्सएप सेंड के WhatsApp हजार send के कंप्यूटर nabun nai khe muk te siklai o agini slai se condition te hamia te ni nuk phai mane te lo se ko goi tong kha Devono tenere una che sa solo una haimanita. Pero 10,000 to. Pero 10,000. ya gata makha na putu tiso Pero 10,000. 30,000 Pero 20,000. 50,000 Jote 50,000 to. Ako sini khaganang lokorok. Ani bising te soba ba khata. Ani channel ang phono ka bor khairok jagai. 또 마야랑 무강 딱스마야랑 만시오 제니 디브로 사롱나 Abono 아니 아니 자티 소전이 잘라이 이렇게 ya. 뭐롱나 이렇게 좋아가 안다 chini ang personal ko chini azu da adion to ni salai tangni je bottoman jugu chini je kungbara ra onek hel khaile yo tabo agiro eto kiri chini balabasa tangni orthonoiti pung je kino pung শিক্ষা দীক্ষা পং যত অগ্রসর খানানে তাংনি বড় নং তামানাং নং ব বিদেশিনি বড় নং তা 50,000 রাং নবাইবা খুমনো আং ধন্যবাদ জানাবো 50,000 bo sai thanga mo hano ki sai atle one ga mo আই অনে আমা তো 1000 খাইবো ni গেনি 3 din bai kari na ne bo sai de ba samong khai nang bo sa aje manai la 삭살레로 나온저또노 거이제 자고 너가 수고랑 파리제나이 넉제 힘풍 힘냐나이 다강 গভর্নমেন্ট নাং ইতং যাজাগো বক ব্যক্তিগত কই হেমসিদি হিংকালাং খানা government semi bo khai me ya অবনি বাগো একে মাতং যাতা public ni phan bonango tini borok অনেক no বলে goi ফান রখা আনো tini bo ko gonyo no goi onek borok suba ba kha bono kha gana অনেক সুয়াগো আনো
Mau bai to tang khai tilang ja sinai. Ang mu cinta ang mari basan ang salam nani musugo. Baka phati nanu mudara. Ang pura salam na musuk suka. Doktor tilang khere musuk suka. Baka phati nani ko. Jam jam sama. Takai salam la sering kono cinia. Tinila buksi salia. Takai salam jasuni sido. 저것도 누가 가마요. 사보 누구나겠던가. 어버노 타국대 복국성 카가낭 럭제 소바나이 럭노 belai hambai te koyabo hambai kha 럭노 콜롬자 카생 너로가 바이게 केबो 200 केबो 100 500 1000 바이게 소바위 생티니 브록노 50000 cash nori rifaika aboni bagai norokno tamkhai hambairina angni jibo saimiya noro asa hamjak mani te khairok mani bisingte sini kokoini treatment ni bagai asa yak pholok mani bagai norokno angbo bong nukhongne ngai kholomjao phaidio sak baingya kho tebo nang kho tabo bongne nukhongo rang mane buseng khana 1.5 lakh rok sikona na asak bai to mo amount sikon siko jodi surgery khaina thanga tebo nangai mano aboni bagai norok tebo soba jabai di sini khaganang ta hukte bokhuso ang bongni nukhongne ngai koyo e manmani ta kebono to jobdosti khaimiya जे मान्छा जोजा दे प्ले 100 फारी 50 फारी जोजा दे आनार क्या जे मानाय रक जे खाइक्या माने खाइक्या आरो के खाइ जासिबि एक दिन बिसिन्छ दा कमगा सों थाला क्या तेसा खाइफेरा नावला